Aikkafor mazé Ruáingga ókkolóre héndilla militari goríbolla buli honar mojburan gorí honar zulúm sita gorédde, iínor kessú hóbor loi honar. Ar hás gorí honar Cópiyo thaunor mazé militari loi honar héndilla Mok ókkol loi maramari, tin sair zaga mazé maramari óiye dé, beca beci Mok ókkol moijjé dé, iínor kessú hóbor loi honar. Ar hás gorí honar héndilla hono hában Amerika loi honar militarir torfóttu héndilla DCI buli honar kompani ókkol loi héndilla duwa fonjenti gurúp loi honar mili honar armata taalukore baraibolla kucíc gorédde, hínor kessú hóbor loi honar. Ar hás gorí honar héndilla Arkan Salvation Armyr babote héndilla Mok bagir torfóttu nifrot hásil goríbolla ar héndilla Arkan Salvation Armyr membar dóijje dé ar maijjé buli honar elan goijjé dé, iínor kessú hóbor loi honar. Ar hás gorí Bangladecor Doktor Yunuse héndilla muúntu aiyé dé 2026 mazé hás gorí honar héndilla 2 macor mazé bút goríbo buli honar elan goijjé dé, iínor kessú hóbor loi honar. Ar hás gorí Bangladecor refugee camp mazé Turkir torfóttu héndilla Turkir mazé Ruáingga asé dé iínore modot goríbo buli honar iskul foribólla iínor kessú hóbor loi honar. Házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Morador bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 8 mac, 8 tarík, 2025. Morador bái, hás gorí honar, ehón hás gorí honar héndilla Aikkafor mazé kessú Ruáingga ókkol háite loite dukkót fori giyói. Ar kessú kessú Ruáingga ókkol héndilla zan fonjenti hári zargói dé iínolla buli honar. Héndilla kessú Ruáingga ókkol hái loi no fari honar tokriban bic hái félaiye, háito bát nái dé ar honó ekkán háibolla zaga nái dé iínolla buli honar hás gorí honar. Fañs só fonjenti Ruáingga ókkol ek femilittu mori giyói, ar ek zagar mazé héndilla duwa fonjenti Ruáingga ókkol ódde héndilla hána fina hái no fari mori giyói, total héndilla fañs zon. Goto macor 29 tarík óite aijja hono hában, hán 8 macor héndilla 4 taríkor bútore héndilla fañs só háñt zon fonjenti manúic ókkol mori giyói buli héndilla hono hában Aikkafottú uggwá Ruáinggar torfóttun elan goijjé dé dahá zar. Morador bái, iínor sáte sáte hás gorí honar ehónor thaimor mazé héndilla Aikkafor mazé 1 lak, 1.5 lakor uore fonjenti héndilla Ruáingga ókkolore IDP camp bani hísabe gorí rakí honar. Yar agottú héndilla militarir mazé kessú foin ókkol, tarár foin ókkol golai honar. Militarir mazé héndilla Mok bagir loi lorai goijjé thaim iínor mazé mara háiye dé héndilla kessú Ruáingga maa boin ókkol ar háibolla hono, hamaibolla hono fut nái, ar hono kiya nái, ar hono mikká háibolla zaga nái. Ehónor thaimor mazé héndilla ze hono ekkán sis hái no farer, mongo giyói ar ze hono ekkán sis milai dé iíno. Zetará foicá asé, itará hái fare, foicá nái dé itará hái no fare. Dé héndilla din bodin camp ókkol bodoli bodoli héndilla golla rasta zaibolla buli honar tarár torfóttu héndilla kucíc ókkol gorédde dahá zar. Ar saidor torfóttu ehónor thaimor mazé noiya báfe aró mata héndilla militarir torfóttu héndilla fottí IDP campor mazé héndilla kessú Ruáingga ókkol, nojuwan fuain ókkol asé, ar hás gorí honar zin camp sára Ruáingga ókkol asé dé asé Aikkafor mazé. Saitto Imrunor mazé zeddún héndilla Ruáingga ókkol asé, fottí uggwá Ruáinggattú héndilla militarir mazé goli honar hátiyar dóri héndilla Mok bagir loi lorai gorí honar decóre azad gorá foribó buli héndilla militarir torfóttu héndilla elan gorédde dahá zar. Ar militarir torfóttu din bodin héndilla fottí farat zai héndilla 10 zon, 20 zon, 30 zon, 40 zon dóri fuain ókkol dóri dóri aní aní héndilla Ruáingga fuain ókkolore training ókkol dedde héndilla e dahá zar. Ar kessú héndilla IDP campottú héndilla mojburanor uore nizor femilire dé zanor dé foran basaibálla buli hás gorí honar héndilla militari gorí honar ration ógorolla buli honar héndilla lalsir duara gola forer buli honar héndilla Ruáinggar torfóttu sinta dé perecani zahir gorédde héndilla yó dahá zar. Morador bái, iínor sáte sáte hás gorí honar militarir torfóttu héndilla, militari miyainor torfóttu aró mata héndilla Amerika loi taalukat baraibálla buli honar tarár torfóttu kucíc gorér. Yar agottú Amerika hókumotor torfóttu héndilla Donald Trumpor torfóttu Bormare beci nifrot goijjé, hás gorí honar Ruáinggare genocide goijjé, yar bade dhoilla bodhoilla koum ókkol Bormar bútore ze dhoilla koum asé, fottí uggwá koumore duk dé, tokolif diyé honar ar genocide ókkol gorédde, din bodin manúic ókkolore maredde iínolla buli hás gorí honar Donald Trumpe hás gorí honar ítara zin Bormar loi honar Amerikar loi taalukat asé, taalukat asé siri félaiye. Ehón aró mata héndilla noiya báfe taalukat rakíbolla buli héndilla DCI group héndilla duwar loi héndilla militarir torfóttun tarár loi héndilla hotábattári hoór mazé aró mata Amerikar loi taaluk óibolla buli tarár torfóttu kucíc ókkol gorédde héndilla e dahá zar. Ar zodi Amerikar loi aró mata taaluk ór zodi hoódde óile héndilla Bormattun 1 bosóror bútore héndilla 3 billion foijjonto US dollar tiya diya foribó buli héndilla hono hában DCI torfóttun héndilla tará duwá group asé, dunu groupor torfóttun elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Militarir torfóttun héndilla zodi 1 bosóror bútore zodi 3 billion foijjonto tiya zodi diya forer hoilé yó héndilla Amerikar loi honar taalukat rakí honar hás gorí honar búrore thikaibálla buli honar, muúmikká kanunore ítara thikai rakíbolla buli honar, ar muúmikká ham horos gorí faribálla, raza hamottí bálla buli tarár torfóttun, militarir torfóttun kucíc ókkol gorédde héndilla yó dahá zar. Morador bái, iínor sáte sáte hás gorí honar Cópiyo thaunor mazé héndilla Ruáingga ókkol táke de zaga híinot de Mog de Ruáingga ar héndilla dhoilla bodhoilla koum ókkol táke de zaga híinot mazé hás gorí enor Sopio Town area dháke dháke ziín fahari zaga ókkol asé, iínot mazé hás gorí enor militarir torfóttun héndilla beca beci gota hailla bum ókkol maijjé de, ere bútore héndilla manúic ókkolor moot óiye, ar helikoptar loi, jet loi enor beca beci hátiyar ókkol zai zai maronor duara, inti fanir lainor inti doriyar saidor torfóttun héndilla nevir torfóttun maronor duara héndilla beca beci musolmanor doulot ókkol gór duar báñgi giyói, ar héndilla Mog ókkol mori giyói, ar héndilla pablik foijjonto só zon hát zon foijjonto pablik ókkol mori giyói, ar goru sóol óiyo héndilla beca beci mori giyói buli hoóne héndilla hona haban Sopio Townot uggwá Ruáinggar torfóttun hoódde héndilla dehá zar. Mog bagiye zodi militari loi lorai gorí bole hoilé honó thaimor mazé militariye beca beci bodda bodda bum ókkol maredde nanolla buli hás gorí enor Mog bagi ókkol héndilla Sopio Townore eri diyene zaga fore de halotot gorí félaiye buli hoóne héndilla uggwá Ruáinggaye héndilla sinta de perecanir sáte zahir goijjé de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enor sáte hás gorí enor Bangladecóttun héndilla Arkanor mazé gole de héndilla Arkan Salvation Armyr kessú sáti báiyain ókkol héndilla Bormar bútore gole de héndilla militari Mog bagir torfóttu dekár fore héndilla tarare héndilla operation solai de, héçe bútore héndilla duwá foijjonto Ruáinggar moot óiye, aró héndilla duwá foijjonto Arkan Salvation Army mori cóhid ói giyói, ar uggwá héndilla ziyañta dóri félaiye buli héndilla Mog bagir dóri newsor mazé leikké de héndilla yó dehá zar. Ennan óilde 4 taríkor de 5 taríkor bútore leikké de, ze 5 taríkka leikké de hóbor ennan, toi hás gorí ene ennan yar age héddur bair noóile ehónor thaimor mazé héndilla beca beci zagar mazé dekónor duara héndilla beca beci Ruáingga ókkol héran ói zargói de dehá zar. Ar hás gorí ene ziyañta uggwá dóri loi giyói, héndilla dui zon foijjonto mari félaiye Arkan Salvation Armyr manúic, ar héndilla Arkan Salvation Armyr brek ókkol tarar torfóttu hámla gorí enor kobza goijjé buli hoóne héndilla Mog bagir torfóttu Mog bagir newsor mazé leikké de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, hákikote sailé zeéne ene Arkan Salvation Armyr bodnam óbolla buli fura duniyar muúntu héndilla Mog bagir torfóttu kucíc ókkol gorédde héndilla yó dehá zar. Hákikote aijjó Arkan Salvation Armyr manúic moijjé de ne sóil dóri loi giyé de nan honó hákikote aijjó neeli no aiyé. Toi ítara Arkan Salvation Army loi héndilla Mog bagi loi enor beca beci zon ókkol soledde héndilla fúna zar. Toi incállah ítara zodi free time faiye, zodi hoó de ítara héndilla notija ókkol hon zagar mazé lorai óiye, hon zagar mazé lorai no, tarar torfóttu héndilla bair goríbo de social media mazé beggúne dekíbo buli ene añárar torfóttu acá gorí. Baradar bái, enor sáte hás gorí enor Bangladecor hókumotor torfóttun héndilla Doctor Yunus ziba asé héndilla ibar torfóttun héndilla elan goijjé de hás gorí enor muúntu aiyér de héndilla 2021 sór mazé 2 macor mazé héndilla bút ókkol gorí zaibo buli héne héndilla Doctor Yunusor torfóttun elan goijjé. Ruza baade goríbolla buli yar agottú tarattú uggwá program tákileyó kintu héndilla Bangladecor BNPr torfóttun héndilla ruzar mazé honó bút no óibo, ruzar mazé honó election no óibo, óile ruzar age ówa foribó, noóile yátoba ruzar baade ówa foribó buli héne héndilla BNPr torfóttun honór baade óite héndilla Doctor Yunusor torfóttun héndilla kulle program beggún héndilla só foijjonto dhail ói ene só foijjonto team ókkol mili enor beggúne program goijjé de héçe bútore héndilla 2 macor mazé bút ói enor héndilla zaibo buli hoóne héndilla Doctor Yunusor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí ene héndilla zedún dhañi ókkol héndilla bútor mazé tíyai de asé, fottí uggwá dhañiye héndilla sóiyi bafe bút ókkol hásil gorí fare de, democracy céppa gorí enor honó zat loi maramari no de héndilla, fos zat ókkol no de héndilla gorí enor sóiyi bafe bút ókkol goríbolla, asanor sáte bút ókkol goríbolla buli enor Doctor Yunusor torfóttun mouka milai dibo buli hoóne ibar torfóttun elan goijjé héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí ene bútor ibar mazé zodi ze honikka zodi ziti faijjé, taré héndilla hono haban raza ham gosái dibo, aina gosái dibo buli hoóne héndilla hono haban Doctor Yunusor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, hás gorí enor ítara joldi tú joldi kucíc ókkol gorédde, hás gorí enor kessú kessú maincé héndilla BNPr babote ar kessú kessú Jamaat Islam, ar kessú kessú Hefazat Islam, ar kessú kessú Doctor Yunusor party ónor duara kessú kessú manúic ókkole héndilla hono haban confuse óit fare na, hono thaimor mazé haré bút diyum buli hoóne héndilla sinta de perecani zahir gorédde héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enor sáte hás gorí enor Turkir hókumotor torfóttun héndilla student fuain ókkolore fonná foribólla ar zetará héndilla dabai cót gorí no fare tarare héndilla dabai cót goríbolla buli hoóne Bangladecor refugee campor mazé héndilla Turkir hospital asé, ar hás gorí Turkir ziín camp ókkol asé de asé héndilla Bangladecor mazé, iínore héndilla háiddo ókkol dibolla buli hoóne, aró háiddo barái dibolla buli hoóne, ar hás gorí tarar modot ókkol goríbolla buli hoóne, Rohingyar fuainde fonná fori no fare tarar fonná fori faribólla buli hoóne, rasta milai dibolla buli hoóne, bodda bodda student boni faribólla buli hoóne, héndilla cóñço gura, juan bura beggúne elóm fori fare, elóm aró hásil gorí fare, héndilla Turki loi hoóne hásil gorí di zaibo buli hoóne, héndilla Turkir torfóttun elan goijjé dehá zar. Aró sáte sáte héndilla yar agottún héndilla Turkir mazé 100 foijjonto Rohingya fuain ókkol héndilla university foribólla giyé de, hítarare héndilla Turki hókumotor torfóttun modot ókkol goijjé. Aró héndilla ziín héndilla Rohingya fuain ókkol Turkir mazé fonná foredde asé, tarare modot gorí zaibo buli héndilla hono haban Turkir torfóttun elan goijjé dé endilla yó dahá zar. Morot báin, hás gorí aziya añár hóbor óilde dur, onora fadde video beci gorí share goríba, táke ar uggwá báiye hañsá de no gorí, ar báin zotó golla gán zodi hoó dé, Arasan News TV uggwá subscribe goríba. Ehónor thaimor mazé Bormar bútore zedún manúic ókkol asé, manúic beggún héndilla duk tokolif, Aikkafor, Cópiyot, Cótto, Pokto, Mrebung, tar baade hona haba Rasidam, Busidam, Mondu, fottí ekkán zagar mazé héndilla beca beci duk tokolif, hána loi enor tokolif ókkol fadde. Ar Mog bagi zulum gorer, military zulum gorer, Rohingya ókkol baró sótte mazé hále dhali sippa gorí na, estemal gorí na, baró sótte fura fura bela kucíc goddé na, Allah buli na hás gorí Rohingya lla dua goríba buli añárar torfóttu acá gorí. Te morot báin, fadde video beci gorí share goríba. Báin zotó adar lage hona Arasan News TV uggwá subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.